Alanang mulata nama parsaurata di pertanyangata di bagasan di kion jumulu mata berada di rohata ta berada di rita martangyang nawahom mahita. Amin. Tapuji Tuhata maredehita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Parangion hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lo moni rohana. Perbuye marhite-hite saluhut ulaon nadinggan. Ului hamu majahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha nasumurung. Saitogihom mahami tu anakmu asa ibana napunahami. Lehon madihami haporseaon nasitong. Asa holak ko sabing haposan nami. Unang loas huriam maraposan tuakka na dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya si roham patuduhut tuhami dalat tuhatuaon. Asa jupang hami asini roham nagudangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata songon epistel di pertanyangata di bagasan Bornginon dienet san evangelium ni si Lukas bidu 12 mamukamai sianayat 40 sahat tu 50 tajahama marsika soring songonoma didok disi. Narodoahu maddangguron api tu tanoon dihasiholi nasa rohaku do anggiat harugala nian alai di dihono kudo tuau baridion jalamat saya bobos do rohaku salele sotutu sope da diri porohamuna donalahu mangaleo dameahu tu atas tanoon ubahen naro datung hudok madihamu panirangot do tahe ayolah nyon ma maralo lima halang dina sajabu
na tolu maralohon na dua, jalan na dua maralohon na tolu. Maraloma ama tu anakna, anaki tu amana, ina tu boruna, borui tu inana, sima tua boru tu paromainna, paroma ini tu na boruna, ido anggo sahakna. Mertua doakana tu mangihon hatani debata, jalan no piopsa. Amin. Da puji Tuata maredde hita. Idalani Jesus tono dohota, lahi holong ni rohana di pasang, namura luhur di baiton dinai, dung di sesa utang ni dosa tai, anggi rohamu sude, ta arahon madonga tabe, anggi daunang jonope, para tujolona donganmu sude. Lunga monang di jabum hatanai, hatai di pake hosin jatabi, ido habis taranda sumurungi, tupando mura sude bainoni, anggi rohamu sude, ta arahon madonga tabe, anggi daunang jonope, para tujolona donganmu sude. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti, hati-hati dohot pikiramuna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hama manami dohot yanami, di hama kana tua nami, nah marasaur kita di tonga-tonga ni bagas joroon, patubahon paratangianganon, dohot sudiakan na tua nami, amanami dohot yanami nang kanabo sebulung, saudara-saudara kami dimanapun berada pada saat ini, yang mungkin mengikuti live streaming ini, hatani de batama laho manungguli roh pikirata. Amanginang au hudo do kolam majah hatur pukon. Tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Dan ini suatu rencana Tuhan. Natuare dope terungkap kasus na hampir sebulan tapai mai hasilna dakuboto holan au nagaduk borngin sampai tu jam 1 pagi, jam 2 pagi mamereng berita terkini lewat media, oleh terus memantau perkembangannya. Jelas suku-suku terus roha boh ada ujungna mai sungguh dia ada ujungna alai sudilas rohata terungkap kasusi jala memang hasitongan
ikon terungkap cepat atau lambat kebenaran, keadilan akan terungkap. Lo sido nang trupukon kajaha mamanginang di bagasa rohatta ganup hucau kami ma Psalm 22 ayat sada sangat rodi ayat nabawaluhon edisian si asap tidang do dibata di bagasan luhutan ni dibata madabu uhum do ibana di tonga-tonga ni kapanguhum sadia leleng oddo pagi duhom muna uhum jana dikana muna akka parjahati patikos hamuma uhum tuna met doho tuna sopot somarhama oddiho kamu mana dangol doho napogos paluahamu mana met doho napogos sia tangan ya kapara jahat ma paluahamu nasida dang manadda nasida jaladang olo nasida parrohan sai mardalani di haholomo do nasida jadi rebe-rebe masudi akka ojahan ni tanoon yang go ahu nunga pola hudok nian akka debatado hamu jala anak ni nasutibul do hamu sudena ale atik pesogoni mate do hamu songo jol magian jala tinggang do hamu sogo raja na asing sada hehe maho ale debata sai uhum mata noon ai guru di hohiyad do hakka perbegu sudena hehe maho ale debata sai uhum mata noon ai guru di hohiyad do akka perbegu ido anggo sahatna amanginang holan di pabotohon tarigon tersangka berikut Sudedo Malangak Sudedo akka wartawan pengejar berita dakolan nasida madok songoni alai yakin duau napai bai mau beritai di sude penjuru nadong di dunia on manang na di Indonesia on sude do heran jala sude madok ido HP amanginang ahudok dua dia lusi di batado tangiang ni keluarga Huta Barat berusi majutaki dia lusi di batado angguk-angguk ni tangis ni inang berusi majutaki Mahmud Madok iduna so terbigiau ini mana doanya seorang ibu itu yang tidak bisa sedengar yang berseru kepada Tuhan agar Tuhan menunjukkan keadilan asa dipatudu debata hasitongan jala dipatudu debatado hasit tolangani dibuka do kegelapani dibuka debatado hahulumoni gabe torang amanginang secara paratodio secara spiritual itu luar biasa inang itu yang pertama dia lakukan adalah mengadu kepada Tuhan yang pertama dia lakukan adalah berdoa kepada Tuhan yang pertama dia lakukan adalah berseru kepada Tuhan dia tidak berseru kepada dunia ini yang pertama tapi dia bergantung kepada Tuhan dan berseru kepada Tuhan
agar Tuhan bertindak. Sada jamita na manguru don di tonga-tonga di ngoluta. Ketika kita bergumul di tiki marsitaono kita, di tiki marukil kita, panggillah Tuhan. Pasal 50 ayat 15, jala jo mauju paro hari kekotan asa hupalua ho, asa dipuji hoau. Dujuk ni bigi molo marsitaono jolma opung dari jo inong na buhari no gende mana. Tapi inang itu luar biasa. Dia memanggil Tuhan. Sekitar 4 hari yang lalu ada satu orang pendeta yang menjumpai keluarga itu ke rumahnya. Saya tidak mau katakan nama pendeta itu siapa. Untuk menguatkan keluarga itu. Hasilnya Manginang luar biasa. Hasilnya luar biasa. Tuhan bertindak. Tuhan mempunyai cara yang luar biasa, yang tidak diperhitungkan oleh siapapun. Jangan dong kalah nak memperhitungkan ini. Dan memberikan BAP yang baru, keterangan yang baru, dan itulah awal keadilan itu terungkap. Amang inang dakola bersurui nangi, dakola bersurui bana Tuhani, tapi dia juga memperjuangkan keadilan. Dia memperjuangkan keadilan dan banyak orang yang simpati. Dia menyuarakan keadilan. Banyak orang bersimpati. Guna kalak na menawarkan lahu mangurupi. Tidak hanya orang yang mengetahui hukum, tidak hanya politik, tapi seluruh orang yang prihatin, tergerak oleh belas kasihan setiap orang, tidak memandang bulu, mau orang Kristen, mau agama lain, semua tergerak hatinya dan mau mengawal kasus ini benar-benar. Itu semua netizen. Dan Abang Inang kalau lihat siaran langsungnya luar biasa orang yang menontonnya, luar biasa orang yang menontonnya. Empat kali pemerintah kita, presiden kita menyuarakan, bongkar sedalam-dalamnya buka seterang-terangnya. Jangan takut, jangan takut menegakkan keadilan, jangan takut menyatakan keadilan. Unang mabiar madok nasi tong. Legado kita sudi, jujur Amang Inang, secara pribadi legahiat. Nang pe dang taboto pe motif nama nang boha alai ngasonang pakilalaan ngalas rohani keluarga. Jangan dong memang sebenarnya hak dilehot tu kita laho manghumi menghakimi. Jangan dong, jangan dong lex talionis hukum pembalasan dilehot tu hak kana bersiarang.
hak pembalasan itulah hak Allah mutlak. Hak menghakimi itulah hak Allah mutlak. Tidak ada hak menghakimi diberikan kepada orang percaya. Dan nggak dong dilewat di kita. Hidup baik hidup Matius 7 ayat 1. Unak kamu menghukumi asa unang diuhumi kamu. Amang inang saya tertarik satu statement, satu pernyataan Presiden Amerika Serikat yang ke-16 Abraham Lincoln. Dia katakan demikian. Jika Anda ingin menguji karakter sejati seseorang, berikanlah dia kekuasaan atau jabatan, maka akan ketahuan siapa aslinya. Jika Anda ingin menguji karakter sejati seseorang, berilah dia kekuasaan, berilah dia jabatan, maka akan ketahuan siapa aslinya. Molo neng tahu dosa sahalaki, bohado integritasna, bohado karakter sejati ni ibana, leho majabatan di ibana. Ikut kabotodo, isedo ibana sebenarnya. Apakah dia menjadi berkat gabi pasu-pasu do ibana, manang gabi pusa-pusa? Marroha pangoduhod do ibana, manang marroha pamatehon. Memutar balik ke fakta do ibana, madok nasitong gabi salah, nasala gabi sitong, ido ibana manangjang. Ido dok si Abraham Lincoln. Berilah dia kekuasaan, jabatan. Akan ketahuan siapa aslinya sebenarnya. Bagaimana karakternya akan ketahuan. Sebenarnya molo dilehot debata, sada jabatan, sada huaso di hita, kekuasaan di hita. Sebenarnya ikon gaya pasu-pasu. Amanginang itu yang dikatakan Allah kepada Abraham. Ido-idok debata tu si Abraham, molo tajaha di sada Musa 12. Aku memberkati engkau agar engkau menjadi berkat. Hu pasu-pasu ho, asa gabe pasu-pasu ho. Jala ido dasar ta. Molo di pasu-pasu debata au, molo di lihot debata jabatan tuau, saya harus menjadi berkat. Ikut gabi pasu-pasu doau di tengah-tengah di ngulukku. Ikut gabi pasu-pasu doau di tengah-tengah di keluargaku. Ikut gabi pasu-pasu doau manang diri biau maringanan. Saya harus menjadi berkat. Maka saya tidak persoalkan di mana saya ditempatkan. Di dia au berdomisili tidak. Kita tidak persoalkan itu, tapi dimanapun saya berdomisili, saya akan menjadi berkat. Dan gabi marlomo-lomo au, dan marroha pamatehon au, dan gabi pusa-pusa au, ala ikut gabi pasu-pasu do ngulukon. Ale manang bohabi amang inang. Akka kebijakan nih pemimpin. Saya tertarik dengan Profesor Sayapati dikatakan demikian. Itu saya tapi do mana sekonon pakar hukum, meskipun kebohongan itu lari secepat kilat. Meskipun kebohongan itu lari secepat kilat, namun satu waktu kebenaran itu akan mengalahkannya. Meskipun kebohongan itu lari secepat kilat, namun satu waktu kebenaran itu akan mengalahkannya. Itu ibadah. Jala ido namasa diturupu kona manginang. Ditiki dibereng si Asaf. Namasa di tengah-tengah di bangsa Israel. Asaf itu adalah ahli musik Israel. Dia keturunan Lewi di zaman Raja Daud.
diberi gimana ma akka panguhumi pemangku jabatan di Israeli dan merdanan di bagasan biar bila Jehovah dan merdanan di bagasan habisuon siat debata. Mereka sudah memutarbalikkan fakta, memutarbalikkan hukum. Mereka mementingkan diri sendiri dan diparwaho biak kana bogus dan diparwaho be akka nasomar dihadiha alai hola maparwahon diri nasa diri mana maparwahon kelompok nasa diri mana amanginang ikoni ngotot taruh takas. Orang yang mementingkan dirinya sendiri halak nahola mementingkan diri sendiri, kelompoknya diri sendiri. Porosia mahamutuau, dia akan menghalalkan segala cara. Maaf Pak Manginang, kalau ini saya harus katakan, mulai kukudok konon. Halak nahola memikirkan siwionna pikiranna rohana sama dengan isi perutnya. Orang yang hanya memikirkan isi perutnya, memikirkan perutnya, pikirannya, wataknya, rohana sama dengan isi perutnya. Mulai suku munu nau isi ahadu isi perut, bukir ngeboto kamu nai. Ando masih jadi to suku kamu au. Wat orang petu kamu. Anggo Pak Dokter kayak boto rai kan? Apa isi perut tadi? Sama manginang. Tak beda itu. Hanya memikirkan diri sendiri. Dan dia akan menghalalkan segala cara. Ido diturupukon molotajaha ayat 5 dang manada nasida jaladang olo nasida parrohaun sai mardalari dihaholowo do nasida sadiare legon di ayat 2 pagi duhoro muna uhum jana dikano muna akapar jahati patiko samu ma uhum tuna met doho tuna sobo somarama odiho kamu ma akana dangkol doho nabogos palua hamu ma akana met doho nabogos siat tangan ni akapar jahat ma palua hamu nasida. Dan ipikiron na sida biak kana bogus. Mungkin kasus ini satu pelajaran yang luar biasa buat kita. Dan dunia akan mengakui Tuhan bertindak. Dan Tuhan membela orang miskin. Tuhan membela orang miskin. Moloso di parrohau pertibio pehita tapi ingat anggo de batat manotong doma parrohau kita. Moloso di peduli ho pertibio pehita alai ta ingot ma anggo de batat manotong do ma parrohau kita. Allah tetap peduli kepada orang miskin. Akka nasomar dihadihai, akka napugusi. Amanginang turpukon sangat tertarik
Molo tajaha di ayat sada dohot ayat onomi adong satu kata na mungkin menjadi pertanyaan di kita. Mudah-mudahan tebuah bibil tak. Kalau mula pertanyaan di bubi ma bibil na deh. Per minggu bibil na ya minggu bereng. Mula menerima tamu pagi-pagi. Ngameleng kangkung jol maksudi. Ngapor lusa sahalira dak pola ibae video na hona aru guardion. Aru guardion teh. Apor lura bah. Sungun na aku bereng. Sungun bibil beba. Maaf, amang idang maaf. Kalau ini benar-benar loh, jujur loh. Maaf ya, mang, maaf. Walaupun ada katakan handphone suci lah, iPhone suci lah, tak apa lah itu. Tapi bagi saya membaca firman Tuhan ini, firman Tuhan, Alkitab begitu. Maaf, dimanapun maaf. Tapi ini harus saya katakan loh. Karena saya jam 7 pagi selalu ada penerima tamu di depan, saya lihat gitu. Mudah-mudahan terbuat bibil tak. Nah sebab buan tu minggu naro bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Ini mado honok kubate. Mudah-mudahan kat si rohamu mulat saya pertanyaan non. Mula si rohamu adong pertobatan, mula si rohamu adong pertobatan. Maaf manginang. Tapi yang maju ayat sadai. Tidang do debata di bagasan luhut ni debata. Hata debata di sini pakai dohot huruf kecil D-nya. Dohot di ayat onomi yang gua udunga pola hudok nian akade bata dohamu jala anak nina sutibul dohamu sudena. Amanginang pertanyaan na suku-suku na bahasa dipakai hata di bata, bahasa dipakai kata Elohim di sana dalam bahasa Ibraninya. Na de bata do banguhum na naing dohoron na di si. Satu sindiran yang luar biasa. Sebenarnya engkau itu panguhumi, pemangku jabatan, penegak keadilan sebagai wakil Allah. Wakil di debata, na poso di debata dohamu, na menegakkan hasitongan, menegakkan keadilan, tapi ternyata kamu di sana tidak Allah, tidak menegakkan keadilan, tapi menyelewengkan keadilan. Ido hata debata dengan huruf kecil di sini. Alanido di ayat 2 siasapi dia berseru kepada Tuhan, bangunlah ya Allah, hakimilah bumi ini sebab engkaulah yang memiliki segala bangsa. Hehe maho alere bata sayuhum mata noon ay guru dihodo hiado akka parbegu sude. Asap mengatakan bahwa Tuhan itu adil. Jala idu jamita na di hari Minggu. Tuhan itu adil. Dia memanggil langit dan bumi menjadi saksinya untuk menghakimi dunia ini. Dia memanggil langit dan bumi menjadi saksinya. Malam hari Minggu dan hari Minggu. Tuhan adil. Dijauhi bana di bata. Dia berseru kepada Tuhan amanginang seperti inang borusi bajuntak itu. Dia berseru kepada Tuhan. Dia menyerahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Di pasah hati bahana tua doa di bata. Asa di bata menegakkan keadilan. Amanginang mari topik minggu ta di hari Minggu naneng roon tanggal 10 baton bohado sikap napolin mangikuto Yesus, bohado sikap pengikut Yesus yang secara total. Tadi epistel kita sudah baca dan itu menjadi khotbah hari Minggu. Saya tidak mau bicara itu amanginang molo uja bitahun noni gak bisa hari Minggu. Saya tidak mau bicara itu, tapi lihat di sana
Dikatakan Yesus membawa api. Alai bohado sikap marhiti turupukom majuta bereng. Sikap ni akka mangikutu Yesus secara total. Nabarjolo didok serukanlah keadilan. Serukanlah keadilan. Odo nabarjolo idok. Amanginang boido jung pangta ketidakadilan di tonga-tonga di pertibion. Boido jung pangta ketidakadilan. Jala gudang ketidakadilan. Boido tadok ise maau dang mardihadihau dang adok keluargaku namora dang adok keluargaku pejabat dang adong dan lain sebagainya. Tapi tidak sia-sia orang yang menyuarakan keadilan. Dan ini zaman sudah berubah. Zaman now ini sudah berubah. Amanginang. Saya pikir kalau viral yang positif is oke saja. Ada persoalan na gudang na viral na positif do. Dakolam menyuarakan keadilan Allah ikut memperjuangkan keadilan. Persia do hita manginang. Debata da mangulu do. Allah kita bukan Allah yang mati. Allah yang hidup, Allah yang sudah mengalahkan kematian. Dia adalah Allah yang hidup. Dia Allah yang hidup dan dia mampu untuk berbuat di luar daripada pemikiran kita. Boido pakyon di bata. Saluhut namanginang. Berek kamu ni. Olah lari pengacara ni selesai dipakai Tuhan. Itu yang membongkar. Pengacara yang baru membongkar. Tak. Cepat atau lambat amanginang. Hasitongan keadilan akan terjadi. Cepat atau lambat. Serukanlah keadilan. Imana para julu. Sikap ni akka namang ihuto Yesus secara polin. Padua ko didok pejuang pelaku keadilan. Amanginang au ubu ama Alkitabiah back to the Bible. Siat tonga-tonga di keluarga maju hubuat. Alkitabiah domandok konon. Ketika ketidakadilan terjadi di tengah-tengah keluarga, apa yang terjadi? Kehancuran yang terjadi. Rahel dan Yakub tidak adil kepada anak-anaknya. Rahel mengasihi Yusuf, apa yang terjadi? Habis Yusuf dibuli, habis Yusuf dibuang, dijual dan lain sebagainya. Bolo tabereng, Ribka mengasihi Yakub, Ishak mengasihi Esau. Apa yang terjadi abang Idang? 15 tahun namar hamaranggi dan marsipak kulingan. 15 tahun abang Idang. Yakub dan Esau 15 tahun boleh jauh memilih. Sautik tarik uton. Secara psikologi hubo tu dua manginang. Molo adong tolu yanak kota. Siar roha berbagason boido. Beda rohata tu sade anak kota. Dengan faktor X. Dengan faktor X. Boido beda ih. Silahkan amanginang. Dang salai alai persoalanna unang patuduho di jolo ni akanggina unang pilih kasih kita akan hancur. Sada situa di Batam budok tolu anak konna
Hubereng ngasing. Molo buru syakama besala muru ibana. Anak na siya pula besala muru ibana. Alay hola buru nama besala nomor 2 si ibana. Udah, amang. Ubarrohakon sikap motu geleng modak dengganon. Tusok ko hubereng tuburum nomor 2 songoni ma olokir rohamnik. Iya mang, gak bisa aku. Hanya melihat menangis saja mau mati rasanya di mana. Bertobat toh. Segar untuk geleng monalani ini. Itu saya katakan. Mudah-mudahan siya tonga-tonga tarang ako na songoni. Alay mo larong songoni. Sotung tatarusso dia manginang. Itu akan hancur keluarganya. Ini Alkitabiah lo bicara. Bukan pendeta sialai bicara, tidak. Alkitabiah bicara manginang. Kalau pilih kasih. Anak ini tak mulai maju keadilan don. Siat tonga-tonga ni keluarga ta. Tak mulai maju keadilan siat tonga-tonga ni ulau pakubasiota. Samalah semua di hadapan Tuhan. Manang bohabe. Di tonga-tonga ni uras saruba masuk ditalain. Semuanya samalah dilayani lah dengan baik seperti itulah. Semua siapapun itu. Mau bagaimana statusnya, bagaimana pendidikannya, samalah kita layani. Tak ada beda-beda. Ido ubahe na manginang. Ya doa Umar pikir bangku di gereja bahasa sokono sudi. Dos sudi bahasa. Karena semuanya sama di hadapan Tuhan. Tak ada dong bedanya. Lalu mulailah melakukan keadilan di tonga-tonga di keluarga tabi. Patuluhon. Dinok, Tuhan akan mengadili. Tuhan akan mengadili. Saatnya. Tikki Nabi Nuhun di debata. Di sido debata. Mengadili, menghukumi pertibion. Adani amanginang. Mulai jahamu Matius 5. Jamita didoloki. Di sini dok, Yesus dok. Jangan dong hatta. Lahu menghukumi akka. Alota. Jangan dong hatta. Itu baik Yesus doakanlah musuhmu, berkatilah musuhmu, dan ingatlah suatu saat Tuhan akan bertindak buat mereka. Suatu saat Tuhan akan bertindak buat mereka. Itu di ayat itu, dohot ayat walu diturpu kona manginang. Takas doyok disi alai atik pesongo di mate dohamu songo jol magian jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing sada hehe maho ale de mata sai mata noon ai guru diho hiat doaka perbegu sudena. Tuhan akan bertindak. Pasti do debata bertindak di tengah-tengah ninggulu tahun. Alanima amanginang. Sada suku-suku mau dibagas rohata jala sadabi renungan. Bohado nungga gawe pasu-pasu au di tengah-tengah ninggulukon nungga jol mana peduli au di tengah-tengah ninggulukon tuakana membutuhkan nungga gawe pangurubi au mangalehon arahan dohot akka pangurubion tuak karena membutuhkan. Nungga gawe pasu-pasu au tuak karena sumar diha-diha manangdang. Saya tertarik amanginang satu bahasa ya Alkitabiah Yesus katakan. Ya, selalu saya katakan, maka tergeraklah Yesus oleh karena belas kasihannya. Perlu mengelola, memanage inner beauty kita. Roha perbagasonon,
asa bui tergerak oleh belas kasihan Tuhan. Saya mengasihi, saya peduli, karena Allah sudah peduli kepada saya, karena Allah sudah mengasihi saya. Itulah dasar orang percaya melakukan hal yang terbaik di tengah-tengah kehidupan ini. Bukan untuk dipuji orang, bukan untuk dibanggakan orang, tidak. Tapi karena Allah sudah mengasihi aku, maka saya harus mengasihi. Suatu saatnya kita akan pertanggungjawabkan segala sesuatu apa yang kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Pasti do bertanggung jawab penutai. Sebagai apostol dewata pertanggungjawabkan pekerjaanmu kepada Tuhan. Sebagai hamba Tuhan, wakil Tuhan, pertanggungjawabkan itu nanti kepada Tuhan. Saatnya kita akan dituntut pertanggungjawaban. Saatnya kita akan dituntut. Tikir lewat dewata dobe partikianon. Taulah manadingkan, taulah manadingkan. Ido dan dia kalau mau dibatasi tonga-tonga ningguluta. Tegakkanlah keadilan, perjuangkanlah keadilan, dan serahkanlah. Tuhan yang akan mengadili, Tuhan akan menghakimi. Tidak tugas orang percaya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihati malai Tuhan. Disungguli hodo kami marhite hatam di borginon. Asahu suara ho kami hasitongani. Si ulah hasitonga kami. Jalatikina. Sude nahula hami. Pabahenan nami ale Tuhan. Ikon pertanggung jawab poron nami doi dia dopa muda badiai. Homana pauwa horro hada hot pikiran nami. Asa pejuang keadilan kami. Maparroahon akana bogus akana somar dihadiha akana kale. Itu sido kami disuruh ho ikut gabi pasupan suruh kami Tuhan di tonga-tonga ninggulu namion bicat di leho kodo pedi kami partikianon mulai hati di ho Tuhan disungguli ho kami nuaing di borginon gabi pasupasu mahami di tonga-tonga ninggulu namion dan gabi pusa-pusa kami. Marroha panguluhom mahami Tuhan dan marroha pamatial. So tung gabi parroha pamatihok kami on. Daw masyak kami. Ayak kana posom do kami. Di tonga-tonga ni portibiot Tuhan. Wakil mo do kami. Pajong jokon hasit tongani, pajong jokok kategorani. Tiok mahamin waing napungu di bagas coromon. Tiok masude ruas di huriama di Tuhan di dia penasida maringanan waing. Nama dohoti live streaming on. Jama mahami saluhutna. Mulwadong pergumbulan namin aking. Si taonon namin aking rosya bagas nami ganup. Alay Tuhan, tung pamula mahamian non, sian bagas coromon, di bagasan sonang leroha, sonang ni pikiran, mula mahami di bagasan sonang leroha, jama mahami tio mahami saluhu dan waing napungu di son, tio mahami Tuhan. Ape ho tanga menabadiai
maniop kami masuk kami asa sonang rohana kami. Ubah kami dualai Tuhan, buru ni naposom mangsitua tabunan, naung madalani operasi, Allah pada tulang di jari na di sima jejak na Tuhan. Na di hari Minggu di halaman di Bagas Coromon asiroham sayhoma na mga lehok kamalumon. Pamaluma para sahiton na. Buat kami alay Tuhan, inang boru si Topul namin wayang di rumah sakit awal bros. Dakubot uhay manang sungod dia perkembangan dan wayang. Lalu nga maratagiya kami tuho. Mulusiat pangiduan nami dohot ilik-ilik nami. Paluas ma Tuhan inang nami majaloha malumus yako. Paluas mana sidara madai pasu-pasum dengan dibasam. Rap dohot yana konna naobati. Asiroham Tuhan. Sihol dorohan ya keyanakon. Rak madai dengan dibasam di tonga-tonga di keluarga. Dia kada marukil sudah ruas ni huria malamar sirang sinirang ni hamatian. Sai para gugui ma. Karuas ni huria namarukil Tuhan. Na tuma tangis. Na sotar jalo na nama sai di para sirangani. Alay homa na marguguyon na sida. Dekaruas ni huriam na sohumoto hamin waing di baga sa parasahiton. Nasubuhi hu suara ho kami guar na sida. Sada-sada tujulom. Alay Tuhan. Prosiado kami. Di boto hodui. Say homa. Na mga lehon hamalumon dia kaparasahiton na dia mang praises nami alay Tuhan na di bagasan na orang hipas pamatang na sayhoma na maniop binaposomi pamalupo parasahiton na manang sahid dia pesahid na leprosiado hami lehonom mugugo lehonom muhamalu siap para sahiton na para gugoy mahami akana posom lahu patu panak kana muli di tonga-tonga ni nguluna mion tarlumubi ma di ulaon ni huriam haga beristrik 22 riawon di hari 10 dan engroot Tuhan. Di perayaan kemerdekaan di bangsa nami. Di sudi kegiatan di hari 10 itu. Upasaha kami itu ho. Ho mana menungguli sudi ruas ni huria makan aposom parhaladom. Lahomad dohoti ulauni. Asa sudi marlas di roha. Suang-suang ni mali Tuhan nang panitia pe. Nadi ketua ini amak nami ang mulder tapu bolon. Lihonomu bisuk nasiakko. Halap bokon ni roha. Halap bokon ni pikiran. Sadibaga salabok ni roha doh labok ni pikiran nasida. Makobasi. Tahun kesehatian di tonga-tonga di Huriam. Huriam hakewi pakabaron nagabi inganan bolahan amak. Dia kasude kegiatan ni. Paingot mahami sudia kana bosom dap doh ruas ni Huriam. Laho patulus soni asa merdala doh dengkan.
di puncak pesta tahun kesehatian di hari 20 nengro patuk masa luhut akan perlu diulauni. Papos rohanami, papos rohani sude panitia, unang paloas na sida mangasaho gogoda doho pikiranna, alai hola mangasaho koma na sida, marsigatung tuho, dang marsigatung tu pikiranna doho rohana. Ajari, sude panitia, marsigatung tuho, mabuat di bagasat tangyangna. Sude ulaunya samardala doho dengkan pos dorohanami sai marlas ni roha do halat na marsigatung doho to mau lihati madi ho Tuhan rap doho to mahami di boroginon doho sude ruas ni kuriam di dia benasida maringanan nang doho akan aposom tangi ko mahami ului mahami hobar tuasi ni roham sesama saluhut dosa namina gudangi. Amin. Ta puji Tuhan ta marede mahita. Martang yang mahita, ale Jehovah nahu sob bahami, marite Yesus Kristus Tuhan nami, na toktong mangasihi hami, diganup akka partikian, marhite nanilehonmu di hami, hahipason, gabehu pakai hami tiki nami, mangulaw-ulaw nami si ganupari, dohot pakai hami tikion, ima pertangyangan na dipatupan ni huriam nunga hupuji hami guarmu jala nunga hutangi hok kami hatam na paingotok kami bahwa ho ale Tuhan debata dang mau hopo dang tinggal dia po alai jong doho panguhum na tigor lau manguhumi akka panguhum na somadalaton tanggung jawab na manguhum akka siulahon hageduhon dohot akka parjahat masalah rohanami Tuhan ala di paposodo rohanami terlumubi main waing akka dongan nami na mengalami ketidakadilan akan napogos akan adangol gabeboy nasida marhaporusat tuho jala mangido pangurupion sian ho ale Tuhan debata na boy masa doi nang ditonga-tonga ni bangso nami jala hupai utami do akan masa diobas na parpudion godang nai tutu nasala mempergunahon songon
panguhum nasida, songon raja nasida, nalaho maka tidak kon hasitongan, alai dang mabiar benasida Tuhan, tung topot manasida, asa dipertanggungjawabpon akan niula nasidai, asa tikos diulahon, hati goran dohot hasitongan di tonga-tonga ni bangsa nami. Saya puli maaka naginosa-gosa ni ketidakadilan, jalaleho dinasida semangat nai baru, doho pakirimon na mangolu, bahwa peduli doho, bahwa jong-jong doho, gabe si partikor di tonga-tonga ni ngolu nami, di tonga-tonga ni bangsa namion. Ali Tuhan debata nang songonima akanaung di babak kito, aka parhalado ni huriam na boy masa donang aka hamaolon na kung gabe jongjok kami mabuasada haputusan urupi mahami Tuhan paingot kami asa jumolo kami mangido pangurupio siako panuturio siako asa molo hudalato kami pe Tuhan uhum manang hasitonga di tonga-tonga ni huriam unang gabe salah kami alai asa gabe ubuk tulomo ni roham palo asma mangula akan naung pinabakitmu jala toktong tiroi kami asa saya tok-tok kami mangargahot tiki asa saya tok-tok kami Tuhan mamakai sian nasa roha dohot gogo nami asa unang mangasaho pikiran nami alai mangasaho ko mahami gabe pasu-pasu mahami di tonga-tonga ni pakobasion nami gabe pasu-pasu mahami di tonga-tonga ni akka ruas ni huriam pasu-pasu nang di tonga-tonga ni akka keluarga huwa kami ma ali Jehovah ruas ni huriam na marukil na dangol doho na di bagasan parsahiton na say masihol di asin ni roham asa malum sian parsahitoni alanima Tuhan saya martinangi bigi maho saya paeleng masih parionmu saya lehon maha malum ni parsahiton ni pardagingon nang parto diope ali Tuhan Jehovah huwa kami manang akar ruas ni huriam manang ngadi dia penasida asa saya toktong pake onna tikisa dingkat-dingganna asa hunang holan na mangalului narikot dingolu pardagingon alai nang dohot ma mangalului dingolu par todion asa marhite Tuhan boy nasida lam masihol di parsauran na dohot ho gabe tanak di rohana sida hatam ala hatami na punya hagugo odoi dadaholan suara dadaholan kurup tetapi punya kuasa dihadirion yakana porsea ali Tuhan Jehovah di bagasan sadarion betaktung merlak dosa hami buri mahami Tuhan asa tamahami majalo akalas ni roha dot akapasu-pasu nasian hoi marhite Yesus martangia kami Tuhan amin. Tapuji Tuhata, mareddehita uhut tapasaha ma piliata. Amata, amata,
Tatangnya kumabili na tapasahat wado bani di bata tabuduk be marohat tamartangi ang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo hararuan ni salugut sileo leho na dengkan doho nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat tay masian ni leho mitu hami pilihan nami tuho. Say calo may kabiwap na kutsus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho para siyak kami pilihanon. Pati bunuh rajo mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite hiti tuddim. Asalam mutadahami kodang nisilo leho mitu kami. Asalam girgir hai madok mauniati tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangidohon tangyang hato patay. Alea manami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say ro maharajaonmu. Sesau molo meneroham di banua tahun songon di banua gijang. Leho matu kami sero nanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa dong namar dosa tu kami. Unak kami tugi untuk pangujunan. Palua mahamisian pangago, ay hodo na puna harajao, dohot hagogoon, rodi hasangapon salilek dilelekna. Amin. Mulak mahamu di bagasan nami dohot las niroha jalo hamu mapaso-paso senamata di bata. Asinirohani Tuhan Yesus Kristus. Holong nirohani di bata ama. Dohot para seorang itu di berbadia ma. Nama dongani mamasu-masu hamu saluhutna. Horas, selamat malam mari kita. Tuhan tama nama dongani masuk kita. Amang inang, anong nuri bara di huriata di si snack boy ma arap mak kalasok kita.